والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, мен бир-эки сёз айтмагъа сюемен Аллагьдан къоркъмакъны гьакъындан да ва яхшы къылыкъланы гьакъындан да. Аявлу мени дин къардашларым, яхшы къылыкъ деп айтагъан ислам динде къылыкъ лап оьр болгъан, сыйлы болгъан къылыкълардандыр. Оьзюню гьакъында бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Аллагьу Таала мени йиберди деп айта мени умметиме асил болгъан къылыкъланы тамам этмеге деп айтып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам билдирип тура. Аявлу мени дин къардашларым, гертиден де, бусурман адам арив къылыкълы, асил къылыкълы болмагъа тарыкъ. Неге тюгюл эсе де, башгъа бусурманлар ва башгъа бусурман тюгюллер де оьзюнден уьлгю алып болардай. Бизин ислам динибизде савлай дюньягъа Аллагьу Таала оьзю рагьму этип йиберген Мугьаммад Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гертиден де лап да уллу уьлгю бизге. Оьзюню гьакъында Къуранда Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Гертиден о Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламда, дей, Аллагьу Таала айта, сизге уллу уьлгю бардыр, дей. Къарагъыз, аявлу мени дин къардашларым, Аллагьу Таала оьзю ачыкъдан айтып тура буса Къуранда, уллу уьлгю бар бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламда. Бизге неге тюшмей ону къылыкълары булан къылыкъланмагъа? Аявлу мени дин къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан заманда: «عن أكثر ما يدخل الناس الجنة». Инсанланы не затда женнетге кёп гийирежек деп айтгъан, ай, этеген амалларыны гьакъындан сорагъан заманда, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «تقوى الله وحسن الخلق». Аллагьдан къоркъмакъ да ва яхшы къылыкъ да деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да къайтара сорагъан заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Инсанланы жагьаннамгъа гийирежек не амалдыр?» — деп сорагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «الفم والفرج», — деген. Оьзюню авзу да, оьзюню авраты да деген. Къарагъыз, аявлу мени дин къардашларым, башгъа гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «ليس المؤمن بطعان ولا لعان ولا فاحش ولا بذيء», — деген. Муну маънасы не затдыр? Камил муъмин тюгюл деген, олай муъмин деген, адамлагъа даим айып этип турагъан, оьзюню айыпларына къарамайгъан, даим инсанлагъа налат берип турагъан ва дагъы да гьар заман сёйлейген заманда оьзюню тилинде нас сёзлер булан сёйлейген, эсгик болгъан сёзлер булан сёйлейген. Гёз, аявлу мени дин къардашларым, бизин ислам динде макъталмагъан адам сёйлейген заманда эсгик тил булан сёйлемек, эрши тил булан сёйлемек, яман сёйлемек, нас сёйлемек. Амма бизин ислам динибиз чакъыра, аявлу мени дин къардашларым, сабурлукъгъа, йымышакълыкъгъа, яхшылыкъгъа, уялмакълыкъгъа, ялбарывгъа ва эркекликге, адилликге, яхшылыкъгъа. Бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гертиден де шу къылыкъланы еси болгъан. Къуранда Аллагьу Таала оьзю шагьатлыкъ эте Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам яхшы къылыкъланы еси болгъан деп айтып. Аявлу мени дин къардашларым, Къуранда Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم», — Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьакъындан. Гертиден де сен асил къылыкъланы есисен, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Аллагьу Таала. Аявлу мени дин къардашларым, Аллагьдан къоркъмакъ ислам динде лап да уллу, герекли, бусурман адамда болма къылыкъдыр. Аллагьдан къоркъмакълыкъ болмаса, о адамда уялмакъ да болмай, о адамда яхшылыкъ да болмай, о адам бир де оьзюню сёйлейген сёзлерине тергев этмей. Аявлу мени дин къардашларым, къарагъыз, мен бир-эки сёз айтмагъа сюемен шу Аллагьдан къоркъмакъны гьакъындан ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны оьзюню асгьабалары, ягъында тургъан, ягъында болгъанлар нечик Аллагьдан къоркъа болгъан. Къысгъа этип айтгъан заманда, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны вакътисинде болгъан Мусайламатул Каззаб деп айтагъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа пайхаммарлыкъ берилген заманда, мен пайхаммарман деп чыкъгъан бир ялгъанчы болгъан. Оьзю Ямамат деп айтагъан ерде. Бу бир гюн ойлаша, олар нечик этейим экен, шу къарамагъа бир маслагьат этсе яхшыдыр, ону булан эришип турмайлы деп ойлашып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа кагъыз язды деп айта Мусайламатул Каззаб. Бу кагъыз язагъан заманда яза: «Саламун алайк». Сагъа сыйлы салам болсун, деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. أما بعد فإني قد أشركت في الأمر, деген. Гьали мен сени булан бир болмагъа сюемен шу ишде, деген. Ерни яртысы бизге, деген, дюньяны ерини яртысы бизге, магъа, деген, къалгъан ягъы сизге, деген. Язып шу сёзлени де Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа йиберген бир-эки адам булан бирче. Бу хабарны алып гелген заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа охуп да битип бу язгъан сёзлени, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан бу эки де алып гелген адамлагъа: «Шу язгъан затны гьакъындан сиз нечик ойлашасыз?» — деген. Булар айтгъан: «О, тюз ойлашабыз, — деген, — нечакъы да арив язылгъан, — деген, — тюз сёзлер», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Эгер де Аллагьу Таала, — деген, — оьзюню йиберген элчилерине ихтияр берген болгъан буса башгъа адамланы оьлтюрмеге, валлагьи, мен сизин экигизни де оьлтюрежекмен шу айтагъан сёзюгюзге», — деген. Неге тюгюл эсе де, мен пайхаммарман деп айтагъан сёзю ялгъан, айтып йиберген сёзлери де къыйышмай бир затгъа да. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о заман айтды дей, кагъыз язма да язып, ичинде герек арив тийишли сёзлени язгъан заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам язгъан Къуран аятны: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. Огъар кагъызны язагъан заманда язгъан, о айтгъан чы, ерни бёлейик деп, топуракъны бёлейик, яртысы сагъа, яртысы магъа деп. О айтгъан: гьакъ герти кюйде савлай дюньяда бар да ер, деген, Аллагь огъар еси, Аллагь ону есиси, деген. Аллагь о ерни, деген, кимге сюйсе ирс этип, Аллагь кимге сюйсе бере, деген. Амма والعاقبة للمتقين, сен ойлаш деп айтагъан сёз бу. Аллагьдан къоркъагъанланы ахыры тюз болар, деген. Сен бу адашгъан кюйде турсанг, сени ахырынг макъталгъан кюйде гетмес деп айтагъан сёзлени де язып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу кагъызны язгъан заманда айтды дей: ким шуну етишдирип болар шогъар деп айтып. Шо мажлисни ичинде олтуруп турагъан болгъан Гьабиб бин Зейд деп айтагъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы. Оьзюню атасы да, оьзю де, ана савлай тухуму Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Акъабатда байъат этгенлени арасында лап да экинчи шо байъатда сёз бергенлер, ислам динни къатты тутажакъгъа, бир де намарт чыкъмажакъгъа деп айтып сёз берген адамланы арасында болгъан шу тухум. Къайсы къазават болуп къалса, шонда барына да ортакъчылыкъ этеген тухумдан болгъан. Шу игит улан Гьабиб бин Зейд деп айтагъан туруп айтды дей: «Гьей Аллагьны элчиси, шо хабарны яраймы мен етишдирейим?» — деп айтып. Къарагъыз, аявлу мени дин къардашларым, къайда бара, кимни уьстюне бара? Аллагьны лап да бир уллу душманы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа къаршы чыкъгъан, пайхаммарман деп айтып билдиреген. Шо айтды дей яш улан: «Мен етишдирейим», — деп айтып. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гертиден шо уланны тийишли гёрюп шо ишге, айтды дей: «Ма, сен шуну етишдир», — деп айтып. Гьабиб бин Зейд барагъан заман ёлда умуту болгъан. Валлагьи, муну умуту болмагъан шу кагъызны етишдирип къояйым деп янгыз. Умуту болгъан, шу Аллагьны шу уллу душманы буса да, къайтып къалмасмикен, тавба этмесмикен, ислам динни къабул этмесмикен деп айтып. Ягъына баргъан заманда бу хабарны етишдирип, кагъызны берген заманда айтды дей оьзюню алдындагъылагъа: «Тутуп алып гет, алдымдан тайдырыгъыз», — деп айтып. «Тангала халкъ жыйылгъан заманда алып гелерсиз ягъыма», — деп айтгъан. Шо Гьабиб бин Зейдни алып гелип, халкъны да жыйылма да жыйылып, халкъ жыйылгъан ерге эретургъузма туруп, тургъуздуруп айтгъан бу адамгъа: «Шу сен алып гелгенсен магъа кагъыз, — деген. — Шу кагъызны язгъан шо Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. أتشهد أن محمدا رسول الله, — деген. — Сен шагьатлыкъ этемисен, — деген, — шо сен оьзюнден кагъыз алып гелген Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны элчиси деп айтып», — деген. О заман айта бу Гьабиб: «نعم، أشهد أن محمدا رسول الله», — деген. «Мен шагьатлыкъ этемен, дагъы не герекмен мен, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны элчиси», — деген. О заман бу сёзлени эшитген заманда халкъ ара чы, адамлар да бар. Бу оьзю мен пайхаммарман деп тура. О заман бек яман да болуп бугъар айта: «А сен шагьатлыкъ этемисен мен пайхаммарман деп айтып?» — деген. Бу айта, эшитмеге сюймеген болуп, бу айтагъан эсгик сёзлени, осал сёзлени эшитмеге сюймей: «Сен не айтасан сен? Мен сени эшитмеймен», — деп бугъар айта. Бугъар айта о заман экинчи гезик: «Сен шагьатлыкъ этемисен шо Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны элчиси деп айтып?» — деген. «Э, дагъы не герекмен мен, о Аллагьны элчиси», — деп айтгъан. Экинчи гезик къайтарып сорай: «Сен шагьатлыкъ этемисен, — деген, — мен Аллагьны пайхаммарыман, элчисимен деп айтып?» — деген. О айта: «Сен не сёйлейсен, сен не эшитмеймисен айтагъан затны?» — дей. Шонча да эшитме сюймей шу эсгик, асусу ёкъ сёзлени. Уьчюнчю гезик шу сёзню айтгъан заманда, дей, уьчюнчю гезик шу шулай жавап къайтарды, дей. Шо заман шу Мусайлиматул Каззаб халкъ да бар ерде тилинден башлай шону гесмеге, къолларын бувун-бувун, гесек-гесек этип гесе болгъан. Шо кюйде этип оьлтюрген шу Гьабиб бин Зейдни. Шу хабар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа етишген заманда, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам ачувланды дей шогъар этген ишге. Огъар айтгъан чы, гесек-гесек этип шону гесген деп айтып. Шу хабарны етишдирген заманда шу Гьабиб бин Зейдни анасына дей. Анасы айтгъан сёзге къарагъыз, аявлу мени дин къардашларым. Анасы айтгъан: «Валлагьи, шо мен уланымны, – деген, – шулай эргиши этеген ишге онгаргъанман мен», – деген. Альгьамдулиллагь, шо кюйде гетгенге деген анасы. Аявлу дин къардашларым, биз бугюн оьзюбюзню яшларыбызны онгарабызмы, биз ислам динде бир зат булан сабакъда оьлюп болсун деп айтып? Аллагьны разилигин алмагъа онгарабызмы? Биз, аявлу дин къардашларым, бугюн бизин яшларыбыз саялы къарагъыз. Бир гиччи пример, тойдан гелген заманда, тойдан гелген яшлагъа гёрсете бийиген бийивлерин. Атасы, анасы къарама да къарап, бир уллу иш эте къарап, ана бийигенине деп айтып. Муна биз де заманда бугюн оьктем болабыз бизин яшлагъа, аявлу дин къардашларым. Биз оьктем болма тарыкъбыз, Аллагьдан къоркъагъан яшыбыз бар буса. Биз оьктем болма тарыкъбыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннетин юрютеген уланыбыз, къызыбыз бар буса. Биз оьктем болма тарыкъ тюгюлбюз бир маънасыз бир затлагъа. Биз болайыкъ олайлардан, Аллагьдан къоркъагъанлардан да, ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннетин де юрютюп, ону къылыкъларындан къылыкъланагъан муъмин къуллардан Аллагь бизин барыбызны да этсин, я Аллагь. Аллагь. Аявлу дин къардашларым, бу жума кёп зат къылмагъа кюй ёкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, гьар заман шулай мажлислени бизге кёп этсин. Бу мажлис кёп уллу мажлис. Бугюн кёп уллу сыйлы ай, сыйлы гюн. Аллагьу Тааланы бизге берген кёп уллу сыйлы гюн. Бу сыйлы гюнню ичинде булай сыйлы мажлис болмакъ да, о дагъы да бек сыйлы. Булай ерге гелген адам деп айта. Булай ерге гелген адам башгъа минг-минг эсгик, башгъа яман мажлислер, Аллагь да, оьзюню элчиси рази болмайгъан мажлислерде этилген гюнагьланы кафарат этеген мажлис деп айта булай мажлисге. Аллагьу Таала, я Аллагь, шулай мажлислерден этме де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.